Joto no phai kaham kho bo 24 digital media channel nai ye tongnai rao no. Tini yo chung joto nai ye tongnai viewers rao baoh ye khupor kaham tuibi ye phaimo ma le bo se Anando Bazar area wo tongnai rao ni baoh ye bari khe opportunity kaham pho no hingmai ha. Abo le kma hing khe, khnai Friday mani sal wo aro Anando Bazar wo farmer club ni deing khe ong ye Altroz bai Safe Eco bo kenoi khe ye khnai yo Anando Bazar wo aro wo keha dukan kta khusa nai, abo khusamo ni deing yo no aro wo gbangma khe ye biaram hamya khe mai yag tongnai rao pho no thanng ye aro wo nai yag mai ou. Akhe aboro wo phathar ni kaham doctor, doctor kaham pho no aro wo phai ye souhphai nai, akhe se aboro wo poila ni sal, poila wo aboro wo start khemo, dukan opening khemo ongmo ni baoh ye aro wo discount pho no tongnai, akhe abo mangthaoh ya. Chung o uri khe, akhe se je maimo chung palao khe abo ni pho no bthi kaham kaham mai nai, akhe joto bo no chung bo no khatung ye thanng ye biaram hamya khe ongnai rao no chung thanng ye aro doctor thing yo chung thanng ye nai ye mai ou, plus abo ni bsing yo chung o urimo, akhe se abo ni khui ye tre tre kaham posu rao ni baoh pho bthi kaham kaham tongnai, are ba ye joto chung aboro thanng ye chung saoh ni nangmo rao no chung thanng ye lalai na, akhe se nrao bo no krunglai ni hing khe screen no ri ye tongmo number wo pho nrao krunglai mai ou. Ba phai kaham, taoh wo nrao no ro dukan no kma kma mthi mai, abo nrao no phnuh nai, nai nai di ro wo, bsaoh sakhruhmo, hing khe singma rwaimo kmangmo rao tongpai ou ro, bangma chung sapai lamai ya ma rao pho tong ou, biaram hamya, jater jat biaram suh mani mthi le ro tongpai ou, se 100% ni bsing 60-70% le tongnai asa khe ou, hing khe ro multivitamin rao tong ou, chung joto si ou chini thing yo vitamin A, B, C, D bangma tong ou, abo jama kroi ha khe, ada khe bo nai kau ou, ada khe bo kma ou, ada khe bo lum ou, abo dei khe ong ou, arphuh ro khe multivitamin bo pa ro tongpai ou. Nrao ni bsa wo ma jama vitamin kroi, bo vitamin bai khe ro nang chá ha khe boro nang je nangmo vitamin ro mai ou. Hing khe nang nuhmai nai, ro wo, bo khe tulsi kma jebo biaram, organic se aro je tongmo le, tulsi ni, tulsi blai ni snammo ha bo khe. Hing khe jate jat biaram bo pho bai pho hamai ou. Chung bodei rao no nrao simchumo hai khe no dukan no visit khe phai di kma kma ni tui ye. Hing khe bo khe nai di, singma bo jepho, pain down, pain down, mane yasku samo rao, jora samo rao, aojamo rao pho bo la ye phumai ou. Hing khe tre keha tongphi ou, ro wo kma jama hing khe, chung joto pharmacy rao nai nai ou, Move hing ye chung nuh ou, MOVE, Move. Chung abo rao no mkreng yo sa, mkreng rao khruh ha hing khe sa ha hing khe chung abo rao ou. Bo khe organic bai khe snammo, mphang blai kma kmi bai khe snammo. Are ong mi, bo bai, bo use khe ha hing khe, bo bai pho 100% sure hamnai hing ye ro ni takhu rao sai tong ou. Hing khe tre keha tong ou important, bo khe broi rao ni sei, broi rao rik phoih sumi sumi hing nang khna khna, bo no nung ha hing khe, jepho daiphrut hamnai, hamnai, hammo le 100% hamu hing ye ro ni, ro je bo Ayurvedic ni Altroz akhe tre keha Safe Organic bo ni ma hingnai brang join khe samo tong ou, hamnaima 100% hamnai, ada khe bo somoi sa lamai ou, ada khe bo loge loge pho no hamai ou, bo chá ha matro, bo se hamo le sure 100% hamnai hing ye sa khnari ou. Hing khe tre tong ou boro Moringa, bo le ang nijer pho no personal use khe ou, skang bai thaing nai kho ou, taoh pho no, mainai taoh khe skang bo packet ha se pai ya kho hing ni, abo bai se sa mainai kouhmo sa normal ong sa ha na koi. Hing khe bangma boro jater jat biaram bo Moringa, bo khe matang se, bo signa blai ni snammo ma. Hing khe bo jama rao tongpai ou, hing khe rao nai nuh nai khna, bo khe bo tre keha tongphi ou ice drop. Bo dukan bagra nijer se bo no use khe ye, jepho, ham ye tong ha. Wai sa thamchouh use khemo bai se bini mkoih mutoi kraimo, mkoih chaohmo, hing khe mkoih jepho, mtaumo abo dei rao ham ye tong ha. Hing khe are ong mi nai nai di ro kma kma tong, bo nai di ro dukan wo ouh tonaima rao pho no tong ou. Hing khe bo no chári ha hing khe talbroi talba ni bsing yo jepho 50-60 kg kari mai ou. Hing khe taoh wo tre keha tongphi ou, boriama, bo khe nrao nuh nai. Taoh wo nrao joto no si tong, bazar wo nai ni ha hing khe ouh bsa jora wo bor ye tong. Krungha krungha zaga le Budbar rao le rizaha, ponchai rizaha rao se thanng ou, ro Hathibar rao le Anando rao le. Are ong mi nai nai di, bodei khe se bo, bo mthi no nang chári ha hing khe lungmya kho ni skang, jepho ouh bor ya kho ni skang chári ha hing khe hamnai 101%. Bo khe bo dai phroi phroi tongnai. Chung joto si ou 50-60 kg kanai ha hing khe bosi ha bosi noi rao nang thanng ou ouh rao no. Bo se bo mthi talbroi chári ha hing khe mai chápaimo nchi yo guarantee khe ye 50-60 kg ka ye thanai. Are ong mi business bo batha kaham se hing khe ro thaoh ya kuai bagan ni kma bangma jepho muithung hamnaima, muithai hamnaima, abo jatma rao pho jater jat pho no ro wo mthi mai ou. Muilau tong ha ni, muilau thaibroi thaiba chouh thai tong ha hing khe bo mthi nang ro tong ou, use khe ha hing khe jepho 50, 60, 60, 70 mui dong dong ha ni thainaima rao pho no tong ou hing ye ro wo sa ye khnari ou. Are mi kma naising tong phai ye naiphai di Anando Bazar, bazar set samsao se screen no ri ye tini number bagra bai, nang contact khe di, nang no zaga hathái si yang tongmo hing khe Anando Bazar souhphai khe number wo contact khe di. Hing khe BBC bazar wo to nang si ou, already ajang khaoh bai ajang lamai ou, bo mi khe jang ni brouh ni, jang Anando khaoh bai ni brouh rao, aro hakchal mi thanng lamai yama rao, tini ro Anando Bazar wo lamai ou. Are mi taoh wo bagra bai pho no chung sa salai nai gra na. Hing khe achu, poila wo chini channel wo phai kaham no no. Phai kaham joto no khlumo. Hing khe achu mahinai nini dugan ni mung no sa sakhnari kha di. Aini dugan mung khe bo Hussain Altus Ayurved. Hing khe ro nini dugan wo le bangma mthi rao tongpai ha. Hing khe bo, brao saban pho tong ou, Colgate pho tong ou, bua kaohmo, hnoi kaohmo, juta jat biaram ri phoihsumo hing di. Are ong mi borao khe pure organic ne? Pure organic. Mane non chemical. Kuno chemical system le kroi, le para pa matang organic. Hing khe, taoh wo bo zaga wo le chung mai rao wo phimo rao pho khna phi ou, doctor rao pho phainai sapta boi. Hing khe sapta ni waibsuh phainai doctor rao le? Sapta ni waitham phainai. Sukrobar saha, Mongolbar saha, Budbar saha. Hing khe ro wo biaram hamya mai yag tongnai rao le nai yag phai mai ou kau? Joto nai yag phai mai ou kau kroi. Hing khe je kuno biaram phai nai yag phai mai ou. Je kuno biaram bro phai nai yag phai mai ou. Hing khe taoh wo nung bai krunglai nai ha hing khe ro bangma ou tornaima, tau tornaima hing khe tre biaram hamya mai yag tongnai rao, ro wo mkoih mtaunai bangma je pho biaram tongnai rao, ro phai ye mthi la ni phaimo ha hing khe ma hing nai bekhe nung no krung yag nai. Ou tau palaunai bo ye khupo kaham, bagan bokcha bam pisari khenai bo ye khupo kaham, Altos akhe Safe Eco Organic, nrao bo ye mthi kaham kaham tuibi ye phai ha. Are ong mi dam kom bai khe rang gbang jugan chu ha hing khe screen wo nuhmo number 9863514176 wo contact khe di, bo mthi la di. Bekhe ou tau no chári nai, bekhe bagan bokcha wo bo mthi bekhe use khe yag nai, abo sinaima bo ye nang mthi pai phuh wo no nrao no class khe yag nai. Thaohphi ya sapta waiha saukroh sal Friday akhe ba Sukrubar sal wo phuaing ni 9 AM ching yo 4 PM jora doctor kaham phainai, machine kaham kaham tuibi ye phainai. Abo sal wo no nrao ni biaram hamya mai yagmo rao no thanng ye nrao nai yag mai ou, nrao no kaham khe ye hamri mai nai. Doctor kaham bai khe bini tai klung nai yag nai, akhe ou tau palau tongnai rao bo ye mthi kaham kaham mai yag naima mtoi yo hing ha hing khe, BBC Bazar, Kanchanpur, North Tripura, Komboltila ni sing sasam, akhe Asapara ni sing sasam, main road, BBC Bazar wo so sei. Are ong mi kma no naisingpai tong takhum khurao, thanng ye nai di, mthi kaham kaham la di, ou tau palau di, rang bang bang juga di. Aini number ri nai, mane, madam, screen pho ri nai, screen pho ri nai. 8415898701. Je boro contact khe hing khe nung thanng receive khe nai Anando Bazar souhphai tong. Anando Bazar ha phai mane je thing zaga tong pho thanng receive khe lai nai brao no. Are call khe di ano, ang thanng receive khe lai nai. Khakchang ha khna khna nang bo dugan no nang phai ye nai yag phai mai ou. Doctor pho no sapta ha ni waitham phai nai, are ong mi hakchal thai man pho no bo no, bo jepho organic mthi chá ye nang hamai naima chance bari khe tong ou, are ong mi kma no naising tong takhu rao biaram hamya mai yag tongnai rao nai yag phai mai ou. Hing khe thaohphi ya, ou tornaima tau tornaima rao nang ou no daiphroi phroi khe somoi sa ni bsing yo rang bang jugam chumo hai khe nang contact khe di screen wo nuhmo number wo. Are ong mi khakchang ha malai nai tre keha video kta wo. Bo khe msukhi siskam khe msukhi. Msukhi ni dukati banai yagmo. Tao ang sawi khna. Organic dukati. Organic hana khe bo bazar pai tongnai ya, saoh ni je snam yagmo bo. Bo khe se packeting khe yo. Pailam chunai le aro dugan wo bo pho pailam yo. Tao ang nang no keha example khe nai. Msukhi ma ekdom bah nai ya ska aro wo kma khe organic mani sroh sa khe nai jeng tong ma se mai bo. Are mi tao ang saonai nai. Kheno saoh nai bo no. Kheno. Kum ha na adha ghonta thai ya khamo. Nung khe pala saoh di na. Tena ya kho. Bo le tre tau sa saoh no kho de. Saoh di. Wai cha hon ba khe. Wai ha ba khe tel phano. Ba. Hor pho nuh ya like. Tongma tong na khe. Phulbeni khe bo naring ram sobo dei khe. Organic cancer ya ma. Abo chung bo dukati use khemo rao le chemical no system, je pho biaram hamya humai ou, bo se bo bai khe. Moha wana tongnai pho kroi sa abo bai khe. Bo jama rao pho lani khe lamai ou rao bo. Bo jama khe price ongsa rao to. Bo le ang khorso se khani rao no khorso bo khe. Oh, mai no to packet, packet khe akhe bsa rao. 12 khana ek packet khe. 12 khana bsa rao. 12 khana ek packet khe to bo khani rao khorso thang na kai ni. Khe khani masa rao le ma kha, masa rao. Mane total packet hani bsa khe? Packet ang khe 12 dun 34 taka khe ni. 34 khe 30. No, no, no. 30 taka. 30 khane. 30 taka. 30 bai se bo keha ni adha ghonta pura. Satrai pho bai no sao ne. Ano bono sao tong. Bai khamya ne khamu le. Khamu.